Assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah. Hari ini bertemu lagi kita. Hari ini ada rezeki yang boleh saya kongsikan. Semoga perkongsiannya ini bermanfaat lah kan untuk kita. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Tapi biarlah komen tuh yang berfaedah kan. Kita kan kongsi ilmu di ruangan komen tuh, sebab saya pun masih belajar dan terus belajar, mungkin ada kesilapan kan, jadi kita berkongsi-kongsi dalam ruangan komen tuh. Oke, hari ini saya mau ceritakan antara punca engine semput, jacking ataupun timing tidak stabil. Tidak kisahlah dia engine full injection ataupun carburetor. Oke, saya cerita hari ini untuk engine petrol sahaja. Oke, sebelum kita ceritakan tuh masalahnya, kita mesti mau berkenalan dulu dengan komponen-komponen pada engine nih. Oke, sebab punca masalah itu berkaitan dengan komponen yang saya mau ceritakan nih. Jadi jangan skip, supaya paham jangan skip. Oke, mula-mula kita mau cerita komponen asas untuk kereta tuh boleh hidup. Oke, pertama dia mesti mau ada baterai, kan? Dia ada baterai. Baterai itu mesti mau mempunyai kuasa yang penuh, yang cukup. Oke, itu baterai. Oke, lepas tu kita mesti mau ada starter. Oke, ini starter. Starter ni dia yang menggerakkan tu engine. Motor starter ni dia yang menggerakkan tu engine untuk dia pusing tu engine supaya engine tu boleh hidup. Oke, dia digerakkan oleh arus elektrik dari baterai dihantar ke wire ni hantar ni ke carbon starter ni. Oke, jadi starter ni dia ada 4 biji karbon. Dia ada 2 karbon positif, 2 karbon negatif. Oke, jadi dia pun bergantung dengan arus tenaga baterai baru dia boleh bekerja. Oke. Ini alternator. Ini yang menghidupkan engine. Oke, starter, sorry. Ini alternator. Ini alternator. Selepas engine tu hidup, sebab kita sudah guna arus baterai itu, kuasa baterai itu kan kita sudah tarik dia masa pusing nih starter. Jadi alternator ni pula fungsinya bila engine tu hidup, dia cas balik itu alternator. Dia cas balik. Dia cas supaya baterai itu penuh, supaya kereta ni dapat jumlah arus kuasa baterai yang sentiasa cukup. Inilah alternator. Ini yang paling penting. Oke, itu bahagian engine yang sebelum kita kasih hidup lah, dan selepas hidup. Oke, ini komponen bahagian sistem engine sudah. Ini distributor. Distributor ni di dalam dia ada coil. Oke, dia ada coil. Bila engine sudah berpusing, engine pusingkan benda ni untuk dia arahkan api tu mau tembak nombor berapa, dia punya fairing order lah. Tapi dia menggunakan arus kuasa baterai juga untuk mengeluarkan api. Jadi distributor pun ni bergantung dengan baterai untuk dia membakar, untuk dia bagi api ke spark plug tu. Jadi dia masih bergantung dengan kuasa baterai. Oke, ini electric pump. Electric pump ni untuk engine full injection lah. Dia ni dia bekerja. Oke, kita on kunci, dia sedut minyak, dia hantar naik minyak pergi injektor, lepas tu injektor siram, oke, api datang terbakar. Jadi dia ni berfungsi menggunakan arus baterai juga. Itulah dia ada wire positif, wire negatif. Jadi dia pun bergantung dengan arus kuasa baterai. Kalau baterai itu cukup dia punya
kekuatan, cantiklah dia bekerja. Okey. Ini injektor. Injektor untuk dia siram minyak. Dia ada soket wire. Dia pun bekerja menggunakan arus kuasa bateri. Tapi tidak sekuat bateri lah, sebab ini dari ECU. Tapi dia punya positif, dia direct dari bateri. Dia punya positif. Dia punya negatif saja tu dari ECU untuk siram nombor berapa tu kan. Dia punya pairing order tu dari ECU, dia negatif. Tapi dia punya positif, dia masih lagi dari bateri sebab dia ambil di relay ya, di fuse ya untuk fuel injection Kempro. Jadi dia bergantung dengan bateri. Dia bekerja masih lagi menggunakan bateri. Okey, ini relay. Okey, ini relay. Biasanya wireman pasang ni kalau case macam starter tik tak begitu kan. Kalau pernah kena tik tak kalau start, okey, wireman tu dia cakap, api sudah tidak kuat, starter kena pasang relay. Tujuannya kasih kuat lagi tu arus supaya starter tu laju lagi berpusing. Okey, kalau tidak pun case lampu tidak terang. Kalau pernah kena lampu tidak terang, bawa pergi bengkel. Bengkel tu bagi cadangan, okey bos, itu kereta mau pasang relay supaya tu cahaya lebih terang. Kalau pernah kena, tujuannya kasih kuat lagi ni karan relay ni. Sebenarnya bukan relay ni yang kasih kuat tu karan, dia cuma ambil karan langsung dari bateri. Ini cuma perantara saja, ini cuma pembukanya saja ni, kira switchnya saja ni. Relay ni dia, kalau kita on dia sedut. Okey, karan dari bateri tu dia direct lah tu pergi benda yang kita mau pasang tu, horn kah, lampu kah. Ini kira switch ya ni, relay ni kira switch ya ni. Kita on dia sedut, kita mati dia lepas. Sebenarnya bukan dia yang kasih kuat karan, dia cuma ambil karan direct dari bateri. Jadi segala-galanya bergantung dengan bateri. Okey, itu pengenalan komponen enjin. Okey, sekarang kita cerita dia punya inti. Masalah enjin jacking, enjin semput ataupun timing yang susah mau stabil. Okey, ini contoh lah. Ini Alza ya, ini Alza automatic gear. Okey, untuk kereta yang seangkatan dengannya nih, teknologinya nih, kereta sekarang full injection nih, saya boleh katakan 90% dia bergantung dengan kuasa bateri. Dia elektronik. Semua sistem dia elektronik. Berbanding dengan kereta model lama macam Proton Wira yang hanya guna carburetor dengan distributor, kan? Kereta sekarang ni banyak guna elektronik. Jadi macam sensor ni, throttle body dia ada switch throttle body, dia ada TPS throttle body, dia ada map sensor, dia ada oxygen sensor. Jadi semua ni kan dia bergantung dengan kuasa elektrik. Jadi kalau case jerking, kita ceritakan sudah masalah jerking ni kan dengan timing tidak stabil. Okey, basic lah. Filter dengan spark mesti mau ganti. Filter petrol dengan spark mesti mau ganti. Okey, kalau sudah ganti tu kan masih juga tidak stabil kan, boleh cuba yang ini. Cuba tambah kabel ground. Sebab kereta bila berusia, arus elektrik dari bateri ini mengalir ke enjin ini, dia akan berkurangan. Sebab wire ground ni dia akan panas sejuk. Dia akan berkurangan tuh, arusnya tuh dia akan berkurangan. Jadi bila arus elektrik ni berkurangan, okey, komponen sensor pada enjin ni, coil ke, throttle body sensor ke, oxygen sensor ke, kan, pokoknya arus tu sudah tidak sepenuhnya sampai, jadi itu yang mengganggu sistem enjin. Dia mengganggu, itu yang timing susah mau stabil, semput susah mau jumpa.
Nampak mudah sih kan? Nampak mudah. Nah, itu. Sebab kalau kita tengok nih, ini contoh lah, Alza lah contoh ya. Ini kabel negatif, kabel ground. Oke, ini dia turun. Kalau nampak nih, ini dia. Nih. Dia ikat di kaki mounting gearbox. Ini kabel ground. Tengok besarnya, besar lagi saya punya jari kelingking. Lepas tu dia harap touching arus tu mengalir, sebab enjin ni kan aluminium, mengalir dengan sendirinya, kena dia pergi kabel komputer ni, ECU ini ground ECU ni. Lepas tu dia masuk pergi dalam, bagi ECU hantar balik itu negatifnya keluar kan. Jadi kalau bertahun-tahun dengan besar wayar begitu, mustahil dia masih boleh menampung permintaan engine dengan wayar nih, mustahil dia boleh tampung. Dia mesti berkurangan punya, mungkin kurang 10 atau 20% mesti. Itu yang kadang-kadang mekanik pomen dia cadangkan, kalau case starter berat dia mau pasang relay untuk kasih laju, untuk kasih kuat. Lampu tidak terang dia mau pasang relay. Kenapa ada case begitu? Sebab beginilah, sebab ground tuh sudah tidak cukup. Itu yang dorong mau pergi tambah tuh. Jadi saya nasihatkan kan tambah nih. Kereta sudah 5, 6 tahun, 7 tahun, tambahlah kabel ground. Tidak akan rugi kalau tambah nih. Percayalah, kalau kereta tuh tidak ada masalah, hanya saja mau tambah nih kabel ground, percayalah akan ada perubahannya, rasa tuh perubahannya. Sebab sistem elektrik kereta ini dia dapat dengan sepenuhnya lagi, balik lagi dia macam asal. Alirannya nih kan, tenaga tuh dia dapat dengan sempurna lagi. Itu pentingnya tuh kabel ground tuh. Ground nih penting. Ini juga antara masalah jacking, timing tidak stabil, semua dia kacau nih masalah ini nih. Oke. Seperti contoh, saya kasih satu contoh lah. Kesan bila kabel ground sudah tidak cantik. Oke. Ini starter kan? Kita cerita tadi ini starter, benda yang asas untuk menghidupkan engine. Oke, nampak nih. Starter nih dia ada, untuk dia bekerja dia ada 4 biji carbon. Oke. 1 2, 3, 4. Oke, dalam 4 biji nih, komponen elektrik kereta, komponen badan kereta nih, komponen kereta nih, dia mesti mau ada cukup sifat. Maksudnya positif dengan negatif, ada 2 tuh sampai baru dia berfungsi. Macam lampu kereta nih kan ada positif, ada negatif, baru dia berfungsi. Kan itu asasnya lah kan. Jadi starter nih dia ada 2 positif carbon, ini carbon nih, carbon brush. Dia ada 2 positif, dia ada 2 lagi negatif nih, carbon negatif nih. Tapi kenapa antara dua pasang nih, kenapa carbon yang negatif sih ini yang habis rata sudah, ini mau rata, tapi positif nih 2 nih masih panjang. Kenapa? Ini yang tidak bersarung nih carbon negatif nih, ground punya. Yalah negatif lah, kabel ground tuh lah, dia salur pergi sini. Kenapa dia nih yang tuh rata sudah dia dengan housing nih, maksudnya habis, tapi positif nih masih jauh lagi. Sebab masa bila kita start kan, arus positif nih yang merah tuh dia masih cukup. Sebab arus positif nih dia tidak kemana-mana, arus positif dia terus pergi starter nih. Satu lagi arus positif dia masuk pergi fuse box. Jadi maksudnya arus positif starter ini dapat cukup. Tapi arus negatif nih dia mengalir dari kepala bateri negatif tuh, mengalir dia di wire yang sudah tidak cantik, baru dia mau mengalir pergi badan starter nih. Jadi dia tidak seimbang. Itu yang negatif nih cepat habis. Sebab di situ ada 2 arus yang tidak stabil. Sepatutnya kalau sistem pendawaian kereta sempurna, dia mesti mau habis sama. Mesti dia habis sama. Oke? Itu bagian starter. Itu bukti masalah kalau sistem arus elektrik tidak sempurna. Ini saya mau kasih contoh lagi.
untuk alternator. Nah, ini alternator. Oke. Seperti yang kita cakap di awalnya tadi, alternator ni dia mencas balik ini bateri. Dia isi balik tu tenaga bateri, dia kasih penuh balik. Jadi bila alternator ni bermasalah, boleh jadi juga ini punca kereta susah mau stabil. Okey, alternator ni dia banyak masalah. Satu, dia tiada cas. Tidak ada cas, tidak mampu mencas. Itu memang kereta memang tidak boleh start lah. Kedua lagi, dia ada cas tapi tidak cukup. Ada cas tapi tidak cukup. Itu bila kita on aircon, keluar tu masalah engine jerking. Sebab cas ada tapi dia tidak cukup. Jadi komponen engine tu tidak dapat current sepenuhnya. Tidak mampu bekerja dengan sempurna. Last sekali ada cas tapi lebih. Tapi itu jarang berlaku. Bila itu berlaku, bateri ini sentiasa berbau. Kita drive ada bau bateri. Lepas tu bateri cepat kering ataupun keluar minyak di sini, keluar air di sini. Itu masalahnya alternator rosak, dia punya cas terlebih. Itu kalau masalah alternator. Sekarang kita masalah cerita engine jacking sebab kabel ground, kan? Okey, ini saya mau tunjukkan bukti masalah pada kabel ground. Okey. Bila kabel ground tu tidak cantik, macam starter ni buktinya dia kasih habis karbon bagian negatif. Kan? Arus negatif. Begitu juga pada alternator. Okey, ini alternator ni dia ada dua karbon, satu positif, satu negatif juga. Nampak tu. Positif ni masih panjang. Okey, kalau nampak ni saya simpan tempat rata. Tu. Satu ini sudah pendek, satu tu masih panjang. Okey. Sedangkan benda ni, kalau kita nampak masa engine hidup, belting pusing, engine pusing tu belting kan. Okey, nampak ni loto ni ataupun amateur biasanya kami panggil loto lah, kuningan tu. Tu dia pusing dua-dua, maksudnya dua-dua ni sentiasa dapat kelajuan yang sama. Karbon ni, dua ni dia sentiasa dapat kelajuan yang sama. Jadi tidak akan dia boleh pendek satu kan. Sama juga dengan starter. Dia 4-4 tekan. Tidak akan ada dua yang kuat menekan, dua tidak kuat menekan. Tidak akan. Dia mesti mau sama-sama. Jadi maksudnya dia sama-sama habis. Sama lah juga dengan alternator ni. Dia sama-sama menekan. Ada sama-sama spring sama panjang. Tapi kenapa? Ini panjang, di dalam tu pendek. Sebab bila dia mencas, arus yang dia dapat ini tidak sama rata antara positif dengan negatif tu. Dia tidak sama rata. Jadi masa engine hidup, masa kita hidupkan engine kan dia perlukan current. Contoh untuk fuel injection lah kita cerita. Dia perlukan current yang banyak. Lepas tu kita on aircon lagi. Kita on aircon lagi lah current tu banyak kan. Diperlukan kan sebab berat. Dia mau bawa kompresor, current tu mau bawa lagi ni kipas kan. Blower lagi di dalam tu untuk bagi kita sejuk tu angin. Lagilah bekerja nih. Lagilah dia bekerja nih kan. Lagi banyak dia kerja berat, lagi banyak current dia mau bagi keluar. Dalam satu masa yang serentak dia mau isi nih alternator. Lepas tu dia mau support lagi kita punya penggunaan yang lain. Dia mau isi, dia mau support. Macam mana dia mau support kita punya penggunaan tu? Dia support melalui kabel ground yang inilah nih. Yang inilah nih, semua nih. Semualah berkaitan dengan ini. Jadi kalau kabel ground ni kurang, tidak cantik, ini yang jadi begini. Karbon tu tidak rata. Sebab api tidak seimbang. Jadi bila tidak seimbang, logik akalnya bila tidak seimbang, distributor ni pun dapat api tidak seimbang. Injektor pun ni dapat api tidak seimbang. Elektrik pump pun ni dapat api tidak seimbang. Sensor semua tolaklah sensor. Sebab sensor dia dapat api ataupun ground dari komputer. Tapi komputer tu dapat ground dari mana? Dari bodi kereta. Dari engine ni, bodi ni. Ini komputer ni punya ni. Ini dapat dari mana? Dari kabel ground ni masuk pergi sini. Jadi macam mana engine tu mau stabil, sedangkan sistem arus elektrik dia dapat tidak stabil. Itu yang kereta makin berusia, makin banyak masalah jerking ataupun on aircon tidak stabil, kan? Bagi saya coba dulu
buat dulu yang asas, plug ganti. Tidak kisahlah kereta apa, Proton Wira kah, dia Wira full injection kah, carburetor kah. Tidak kisahlah, sebab biarpun dia bukan full injection kan, distributor ni dia ada coil. Coil pun dia gunakan kuasa bateri yang mesti mau cukup. Jadi mana-mana kereta yang sudah berusia ataupun sudah jumpa case yang semput-semput tidak ada kesudahan, sudah tukar ini, sudah tukar itu, tambah cable ground. Tiada ruginya nih tambah cable ground. Kalau lepas tambah cable ground kan insya Allah masa start tuh mungkin ada suara engine tuh kan ada ringan sedikit untuk dia hidup tuh. Akan ada perubahan. Insya Allah. Oke. Semoga perkongsiannya bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, share kan. Dan selamat berpuasa. Oke, assalamualaikum.